Oke, kita kembali lagi di Sun Channel. Kali ini kita membuat mini mainan pesawat dari stick es krim. Pembuatannya cukup mudah, hanya menggunakan bahan sederhana ya teman-teman. Di situ udah tertera ya. Oke, selanjutnya kita membuat yang namanya badan pesawat ya. Di sini untuk stick es krimnya kita buat ada 3 ya. Yang satu di kiri dan yang satunya lagi di kanan. Oke. Kita tempelkan menggunakan lem tembak seperti ini ya. Jadi tekan-tekan dulu ya supaya kuat ya, karena memang harus kuat ya. Jadi harus ditekan-tekan dulu seperti ini biar kuat. Oke, selanjutnya kita buat yang namanya itu eh, sayap ya, sayap pesawat kita buat ya. Sama menggunakan lem tembak juga ya. Gunakan lem tembak, kita tempelkan seperti ini, tekan erat-erat supaya nanti pesawatnya ketika terbang dia nggak oleng ya. Kita di sini bikin dua sayap untuk sayap pesawatnya ya. Kita tempelkan seperti ini biar kuat ya, menggunakan lem tembak. Oke. Selanjutnya kita mundur ke belakang ya. Kita buat untuk sayap di buntut ya. Di sini hanya menggunakan pesawatnya itu R15 ya. Nama pesawatnya kita beri nama R15. Oke. Selanjutnya kita ke belakang di sini kita buat sayap ya. Dipotong ya sekitar 3 cm untuk di sayap belakang pesawatnya ini ya. Sama kita rekatkan menggunakan lem tembak ya. Kalau udah keras seperti ini udah kuat, selanjutnya kita pasang untuk yang di kanan sayap belakangnya ya. Sama, hanya ukuran sekitar 3 cm mungkin ya. Nggak saya ukur juga sih, yang penting jadi lah ya. Oke, kita lem tembaknya dulu, kita lem-lem dulu seperti ini biar kuat ya. Oke. Kalau udah kuat, wah udah kelihatan nih ya, pesawatnya udah lumayan bisa terbang. Oke, selanjutnya kita buat yang namanya roda sayap ya. Di sini kita buat dua ya rodanya, yang kanan dan yang kiri ya. Oke, untuk roda yang kedua sepertinya agak tinggi sebelah. Oke, kita ukur dulu saja ya. Kita ukur menyesuaikan supaya nggak jomplang nanti ketika dia turun di daratan. Kita buat dulu, kita ukur ya, kita samakan seperti itu ya. Oke, selanjutnya kita bikin yang namanya baling-baling ya. Kita buat baling-baling di sini ya, ada dua, di kanan dua dan di kiri dua. Oke, yang pertama kita kasih lem tembak dulu seperti ini, kita pasang ya teman-teman. Nah, sederhana aja sih untuk baling-balingnya, yang penting jadilah ya. Yang penting bocil senang ya, enggak marah-marah mulu nih bocilnya. Oke, kita pasang dulu ya seperti ini. Nah, sudah selesai yang ke satu, dan sekarang buat yang kedua ya, seperti ini dibelah-belah aja ya dari stick es krimnya ya. Kita bikin dua bilah untuk stick es krim. Kalau jadi seperti ini, nah kita ratakan dulu ya, kita rapikan. Nah kalau udah jadi, nah kita rapihin dulu supaya nggak terlalu berantakan lah ya untuk baling-baling yang selanjutnya. Oke, kita tempelkan lagi ya menggunakan lem tembak ya. Jadi seperti ini ya teman-teman. Kalau teman-teman mau bikin di rumah atau mungkin ayahnya lagi pada libur ya, iseng-iseng aja bikin seperti ini, gampang kok, mudah ya, semua orang juga bisa ya. Kita tempel ya. Oke, udah jadi tuh badan pesawatnya. Oke, nah udah jadi kan, udah kelihatan. Nah, selanjutnya kita proses pewarnaan ya. Untuk proses pewarnaan di sini
untuk awak kapal atau badan kapalnya menggunakan warna hijau ya. Yang penting jadilah ya untuk warna hijau. Kita buat oles ya. Nah, yang penting jadi. Oke. Nah, oke. Untuk selanjutnya kita lanjut. Oke, selanjutnya ya masih tetap dengan pewarnaan ya. Ya, diwarnaan dulu pakai cat hijau ya. Teman-teman kalau mau beli untuk cat warnanya, beli aja di toko material, banyak lah ya di sana ya. Oke, masih dengan warna hijau ya. Kita poles dulu sampai merata lah ya warna hijaunya ini ya. Sampai ke badan kapal ya. Untuk badan kapalnya kita bikin warna hijau semuanya ya. Oke, untuk teman-teman bagi yang mau buat ya, silahkan mungkin dengan versinya sendiri ataupun dengan punya ide kreatifnya sendiri ya. Banyak bahan-bahannya ya. Ini untuk stick es krimnya itu bekas anak saya ya. Ada plastik ya, udah nggak dipakai lagi soalnya anak saya udah gede ya. Jadi udahlah, daripada di itu mendingan saya buat aja buat mainan yang kecil nih, anak yang kecil ya, minta ada yang bikinin pesawatnya dulu. Oke ya, selanjutnya kita bikin untuk kepalanya ya. Nah, ini kepalanya tetap kita kasih warna hijau ya. Pokoknya untuk kepala badan pesawat kita menggunakan cat warna hijau ya, sampai dengan merata. Dipoles seperti ini dulu ya teman-teman. Oke. Sampai merata. Nah, kalau udah ya, oke, pewarnaan selanjutnya kita menggunakan warna red ya, atau dengan warna merah untuk sayap ya. Sayap kiri dan sayap kanan ya, tetap kita menggunakan warna merah ya. Nah, oke, sampai di sini dulu. Terima kasih.